Adto iti programa mangtedadal ken diskusyon mainaig iti panangsalaknib iti aglawlaw. Salunat ken ekonomiya gapu iti panagbalbaliw ti klima. Intay ammon dagiti seryoso apangta iti pangkapyagan ken populasyon iti sangalubungan. Daga, biyag, kinabaknang salakniban. Daytoy iti programa ti Radyo Sagada 104.7 FM nga Datakoy Yanan Batawa. Naimbag nga aldaw kapagayam iti tangatang nakarudag iti kanayon nga agdidengag iti Radyo Sagada ken dagiti followers mi iti Facebook ken YouTube ken website. Kat siyak ni maing nga kumabkablaaw isgawis ay masdam kat sumangbay manen ti programa tayo nga datakuyanan batawa kat iti sumarsaruno nga minutos en tayo amuen no anya ti maysa akang runaan ang mga apektar ti biyag ken komunidad tayo dito'y Sagada, kan iti Antiro, Arihon, Cordillera, kan ti daduma apas ti Pagilian. Itaatapik ka tayo kata landslide watch Sagada. Nalawlawa nga kaamuan iti panagrigaay, panagbaliw ti panawan kan dagiti saan umnukan agpaisu nga maiwarwara sa mainaig iti klima. Laksit iti kinapintas ti Sagada nga mga awis kadagiti lokal a bisita ken dagiti foreigners agapo iti isa nga lubungan ket ti komunidad nga da kadagiti kabanbantayan ket nalaka maapektaran kadagiti peggad kas iti landslide. May sa daytoy a natural nga hazard kadagiti komunidad nga daan iti kabanbantayan kas iti ilitayo. Kan kanayon kapagayam nga no tunggal at dati bagyo wenno napigsa nga awan sardeng natitudo kata may stranded tayo kadagiti kalsada pati dagiti nata nga may biyahe ket madadaal daan ta saan met akas karina ti panag-ikat kadagiti tenenag ti panagrigaay kas iti batu ken daga nakaron no maysa nga bantay tinarba. Adu dagiti nadadaal ti sanikwana kas iti balay ken lugan ken aduan tinatay. Dito'y Sagada kati recently lang kapagayam nga natay gapu iti panagrigaay ket maysa nga backhoe operator manipod ijay Northern Sagada. Itakit entayo amuan no anya ti panagrigaay. Apay nga mapaspasamak daytoy ken apay nga nalaka nga maapektaran ti Sagada ken ti Rehion Cordillera no adda ti landslide. Anya ti connection ti climate change ken ti panagrigaay. Apay nga delikado ti climate disinformation ken anya tinasken nga aramidan ti maysa komunidad tapno agtalinaed nga natalged. Numadaan tayo iti naan-anay nga kaamuan may naig iti daytoy ket amas maprotektaran tayo ti kapamilya tayo iti kan ti kaaruba kan ti komunidad. Ket entayo nga rudrugyan daytoy a programa iti maysa sa lunsod. Anya kadi ti landslide wenno panagrigaay kapagayam. Mapasamak ti panagrigaay ti daga no dagiti batu, daga pitak wenno rugit kat agpababa iti rangkis ta iguyod ti gravity nga agpababa. No daduma na inayad daytoy a panagaraw ken dumakkel iti lasod ti sumagmamano alawas sa wenno bulan. No mamingsan kat biglaan ti panakaaramid na. Kalpasan iti sumagmamano nga aldaw ang napigsa ti tudo ket mabasa ti dagay ti danum. Nadagsan ken kumapoy ti nabasa a daga agingga saanen a kabaulan nga gaman ti rangkis. May saga po daytoy ti panagrigaay ti daga. Katadtoy dagiti sumaganad nga makagapu iti panagrigaay umuna ket napaot ken napigsa panag
panagtudo. Dahito iti kadawyan amang patao iti panagrigaay dito Pilipinas. Nagkultuloy iti panagtudo iti manunga aldaw ket supsupen ti daga ti adu at danum. May kadwa ket tinarangkis nga daraas. Natural at dadakkel ti pagad dagiti kabanbantayan a lugar kaputa napipiksa ti panaguyod ti gravity kadagiti material nga nakasangkir iti narangkis a daga. May katlo kapagayam ti gingined. Ti napigsa panagdayag ti amang dadael kadagiti rangkis uray pay man awan ti tudo ket maikaapat dagiti aramidan dagiti tattao wenno ti makunkunan nga aktibidad wenno human activities. Kasi tiya panagaramit ti kalsa, panagkwari, illegal logging, katisaan nga umno nga panang imanihari ti daga ti mangpakapoy iti banbantay. May kalima iti panagbaliw ti natural nga pag-ayusan dagiti danom. Numasaraan dagiti pag-ayusan ti danom wenno mabaliwan ti pagadalanan ti danom, maurnong ti danom isu nga madadael ti kinatalged dagiti rangkis. Ura pa'y mantupay kapagayam, dagiti kalsada tayo kata kasla karayan nga agay ayos ti danom. No dati napigsa nga tudo kasi ti kanayon na mapadpadasan iti pasa ti ato agpababay jay Centrum Building. Ken agpababamot ijay makbas nga mapan ijay dawangan. Pati matlang ijay nangunugan, ijay banda ayan takapis agpababamot ijay gasolinaan. Mapaspasamak dagitoy kapagayam tagamin napulatanen ti pagnaan dagiti danom isu nga mapandan iti kalsada tayo nga permit nga perwisyo kadagiti magmagna kan dagiti luglugan. Mabaliwan ti turungan ti danom tayo tunggala pa nagtutudo wenno at dati bagyo no sa dinno kata makaitunda metlaang tinakaro pa nagrigaay ang makadangran kadagiti tattao ken makapukaw iti biag ken sa nikwa. Ken masapul mo't nga amu tayo kapagayam dagiti warning signs sa uwan no senyales kata atoy dagiti sumaganad nga senyales. Panagbetak nga makita tayo iti daga may sa daytoy senyales nga dati mapasama ka panagrigaay wenno landslide. Nakasanggir akayo alad wenno poste ti kuryente. Baro nga balaan wenno water seepage. Biglaan nga panag-ayos ti napitak a danom, pabasit nga batbato nga matmatnag kadagiti daraas ken kaslaguruod nga uni kadagiti narangkis nga daraas. Napatag dagitoy nga senyales nga kasapulan nga kanayon tayo nga obserbaran, isu nga kanayon tayo nga alerto kadagitoy nga banbanag no dati mapansin tayo so nga haan tayo nga basta nga yaw-awan. Kata sakbay nga itul tayo daytoy programa nga datakuyanan batawa kata antayo man paidenggan daytoy may sa kanta. Aniya kadig panagpuyo
Datako yanan batawa. Adto iti programa mangtedadal ken diskusyon mainaig iti panangsalaknib iti aglawlaw. Salunat ken ekonomiya gapu iti panagbalbaliw ti klima. Intay ammon dagiti seryoso apang ta iti pangkapyagan ken populasyon iti sangalubungan. Daga, biyag, kinabaknang salakniban. Dayto iti programa ti Radyo Sagada 104.7 FM nga Datako yanan batawa. Kada naimbag nga aldaw, tayo manan ituloy tiya programa tayo nga datako yanan na batawa. Katsaklatan ni Maing, makagkadwayo iti daytoy programa. Itan, kataapay nga nalaka nga maapektaran ti sagada iti panagrigaay. Antayo pa lang mantutukan ti ili tayo nga sagada ken apay nga napatag ti nananay nga kaamuan mainaig iti panagrigaay. Gapu daytoy kapagayam ti lokasyon ti ili tayo. Ti sagada ket adaan iti kabanbantayan ti Rehiyon Cordillera no sa dinno ti tereng ket narangkis nga deraas bantay ken ti kalsada ket adaan kadagiti nararangkis nga banbantay. No tunggal mat panagtutudo anya ket kan panagbabagyo ket makaawat dagiti banbantay ti sobrang atudo no sa dinno ket napateg daytoy ti agrikultura ken supply ti tanom ngem pangtamot laeng iti landslide. Dagiti met kalsada nga mangisilpo kadagiti komunidad ket dumalyasat da kadagiti nararangkis met laeng nga banbantay no dati panagrigaay ket mataktak ti transportasyon nga mangapektar iti access ti taraon wenno pagapuan ti makan dagiti maipatulod nga ag-agas edukasyon ken emergency services. Itan kata agsuksukat dagiti pattern ti klima. Kas maobserbar pinmigpigsa ti panagtudo na ita. Namamingsan mat ket ti mabayag at tikag wenno dry season ket sarunoan ti permi na pigsa panagtudo iti mabiit a panawan. Sigun kadagiti scientist tayo daytoy ti epekto ti panagpudot ti panawan. Tinapudpudot ti aglawlaw kata mas makaagem ti moisture no sa dinno ket makaitunday ti napigpig sa atudo. Sa namot kayat asawan daytoy nga ti tunggal mabukal a bagyo kata gapu iti panagbalbaliw ti klima. Kabayatan na iti panagbaliw ti klima kata pangatuna ti posibilidad ken intensity ti particular nga extreme weather patterns. Isu nga napateg ti kanayon nga panagsagana ti maysa nga individual, maysa pamilya ken ti maysa a komunidad. Itan matkat entayo amuan no anya ti panagbaliw ti klima. Ti climate change kapagayam ka ti long term wenno napawot a panagbalbaliw ti klima ken ti weather patterns. Adu kapagayam nga scientific evidence ti mangipakita nga dagiti human activities nga aramiden tayo na particular ti panagpuor nang dangro na ti panakapuor ti carbon lana ken gas ti nang paadu kadagiti greenhouse gas iti aglawlaw. Dagiti greenhouse gas ti mangtrap iti pudot amang pakaro iti panagpudot ti klima. Kan kas ano nga nakasilpudag itoy iti panagrigaay. Adda kapagayam ti sumagmamano nga adda dagiti sumagmamano nga aksyon kas iti umuna tingumato nga rainfall intensity. Numangyag dagiti bagyo iti dakdakkel atudo iti ababa a panawan na parpartak a lumaknang dagiti deraas wenno banbantay.
May kadwa daytoy napigpig sa bagyo. Tinapudot at temperatura ti baybay ket makaipaay ti ad-adu nga enerhiya kadagiti tropical cyclones. May katlo ti agbaliw-baliw a pattern ti panagtudo. Mabalin na makapadas kadagiti lugar kadagiti na isang sangayan a pattern ti panyempo asaan a nairuwam ti komunidad ken ti aglawlaw. Pang-upat ket daytoy maistressan ti ecosystem tayo. Makatulong dagiti kabakiran amang patalinaed kadagiti bakras dagiti stress may naig ti klima kasi ti tikkag wenno dry season. Pestek na panakadadaol ti kabakiran kata mabalin amang kisay ti daytoy a protective effect. Sanlaeng nga issue ti aglawlaw ti panagbalbaliw ti klima kuno di ket apektara na ti agrikultura, supply ti danom, salun at ti publiko, infrastruktura ken peggad iti didigra. Kata para kadagiti komunidad nga daan ti kabanbantayan nga luglugar ti Cordillera, ti panakaawat ti panagbalbaliw ti klima ket pasa ti panakaawat iti kinatalged ti komunidad. Itan kapagayam kata adtoy ti maysa napateg a topiko tayo ng sakbay ti amin at pay man ti maysa nga kanta nga ipaay ko dagiti nakatune in ita nga oras iti daytoy a programa nga datakuyanan batawa.
Itan kapagayam katatoy ti may saan napatag a topic kan anya ba daytoy makun ko na nga climate disinformation. Ti disinformation iti klima ket ulbod wenno makaalilaw nga impormasyon may papani ti siyensya ti klima, epekto ti klima o wenno solusyon iti klima. Numamingsan ket may gagagara nga maiwarwaras dagitoy ken numamingsan ket saan ang mapupuutan dagiti tattao ti panakaiwaras na daytoy at to'y dagiti sumaganad nga kadawyan nga ibagbagada ti panagbalbaliw ti klima ket saan nga agpayso awan ti scientific nga ebidensya para iti global warming dagiti scientist ket saan a papareho ti kapanunutan damay naig iti climate change. Tinakaro a panyempo ket awan ti panakainaiga na iti panagbalbaliw ti klima. Makaalilaw apo dagitoy a panagkunaken saan nga ipakita ti scientific consensus. Ti siyensya ti klima ket naibatay iti mano atawan a panag-research nga inarami dagiti scientist iti entero a lubong. Tiya may samot a forma ti disinformation ket daytoy saan umno a panang usar iti pasamak ti panyempo. Kasi ti panagkuna ti maysa nga individual nga nalamiis isu nga saan nga agpayso ti global warming. Nga ti klima ket daytoy napaut a pattern bayat ati panawan ket daytoy mabiit laeng nga kondisyon. Ti maysa nga aldaw nga kapagayam a panaglamiis ket saan na kaya a paneknekan ken i-disprove ti dekada at trend ti panagpudo ti panawan nga adda ti kompleto a datos na. Ti klima ket daytoy long-term patterns bayat at ti weather ket daytoy a pagbiit nga kasasaad. May samot nga example tayo mutlaeng iti misinformation ket tinabayagan a ladawan ken old videos ken edited videos ken saan umno nga statistics ti mga lilaw kadagiti tattao. Isu nga napateg kapagayam ti makunkuna nga media literacy wenno naan anay a kaamuan mainaig iti media. Sakbay nga iwaras tayo dagiti impormasyon ket masapul ken napateg nga ammo tayo no asino dagiti source wenno mabalin ba nga mapaneknekan dagiti impormasyon. Adda ba ti ebidensya amang paneknek ken agtutunos ba ti impormasyon manipod kadagiti reliable sources kasi ti Pag-asa, DENR, MGB, as scientific organizations ken international climate institutions. Ti disinformation ket delikado kapagayam ken permi a makaalilaw. No sa dino ket saan a pagan-ano dagitoy a warning nga makasinga iti panagsagana wenno ma-underestimate dagiti pagkad. Kadagiti gamin komunidad nga disaster prone kata mabalin nga makagaputi panakatay ti saan umno wenno maitunos nga impormasyon. Kas maysa nga responsable nga umili ket masapul nga accurate ken maitunos nga impormasyon ti waras tayo tapno kas taket makatulong iti komunidad saan ang makadangran. Kakailyan para iti kaamuan tayo saan na kayat ako na nga natalged ti bantay gaputa adu ti kayo met nga nakamulang. Sigun iti panag-andal ti Mines and Geosciences Bureau wenno MGB natural nga dagiti panagbetak ken dagiti nakapsot nga pasat dagiti kabakiran wenno kabanbantayan tayo ditoy Cordillera. No napiksakan tuloy-tuloy ti panagtudo na ket sumrek ti danom iti uneg ti daga. Ken uray pay man adda ti ramot dagiti kayo nga mang-eegam iti daga ket saan na kaya nga lapdan ti panagregaay no ti mismo nga bato ken daga iti uneg ti binmigay ken narba. So nga posible nga marga ay latta ti may sa abantay uray pay man adu ti kayo nga nakamula.
Napateg matlaeng nga saan tayo nga liplipatan nga saan ang maawan ti paggad uray no nagsardeng ti tudo. Posible daytoy nga bumayag ti manunga oras wenno manunga aldaw sakbay talaga nga mabasa ti kabakiran aging ga amargaay. Kapuiti daytoy adda ti panagregaay nga mapasamak uray pay man saan nga agtutudo wenno napintas ti kasasaad ti panawan. Isu nga kanayon nga maging alerto ken tungpalen ti balaag ti lokal nga komunidad ken ti MGB tati kinatalgad ket nakasanggir iti umno ken maitunos nga impormasyon. Namatad ti maobserbar tayo nga panagaraw iti dagaken dadto mga hazards ket dagos nga ipakaamodag tayo kadagiti otoridad. Protektaran ti aglawlaw ken tinasalunat nga kabakiran ken umno nga panang imanihar iti daga ket makatulong iti kinatibker dagiti rangkis. Kabayatan na maging responsable kadagiti warwaras ni impormasyon, verify tayo pa yung muna sakbay tayo nga iwaras. Dati accurate nga impormasyon ket mas papigsaan nati maysa nga komunidad. Kitsakbay nga malpas ti programa tayo nga tatakuyan ng batawa, maipalpalagip nga ti kinasagana ket mangrugi ti kinadati nananay nga kaamuan. Ti panagregaay ket pangta kadagiti kabanbantayan aluglugar kas iti sagadakan ti entiro nga rehiyon Cordillera. Bayat asaan tayo ang mapasardang titudo wenno mapreventaran dagiti natural a pagkad ang mapaspasamak, mabalin ken posible ang mapabasit tayo dagiti epekto na babaeng iti kaamuan, panagsagana, kooperasyon ken responsable a panag-aksyon. Ti panagbaliw ti klima ket mangtad ti baro nga karit ken ti climate disinformation ket mangpataod ti panakalilo kadagiti tattao nga awan ti nananay nga kaamuan ken nalaka nga mamati kadagiti makitkita dahi ti social media ken mangmangegda. Ti kasayaatan tapno sulbaran dagitoy a banbanag ket edukasyon, critical thinking ken panagkaykay sa ti umili. Dagiti met residente nga daan ti nananay nga kaamuan ket karaman iti nataltal ket a komunidad. Amin nga napaneknekan nga impormasyon ket makatulong ang makaisalakan iti maysa a biag. Ti kanayon na panagsagana ti mangpapigsa kada tayo amin kat nga rod salamat iti panang kadwayo kanyak iti panang ipaay ko iti programa nga tatakuyan ng batawa kat siyak ni mainga mangipalpalagip a kanayon nga go-observar ag sagana ag panaknek ken umaksyon. Stay safe, stay informed, and have a pleasant day.